Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parbi daef keuv naeqlaf uqtaf, gaq-euq aqyuif nyir deuq maeq-aer jir parya mawr dzoer-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, yufyar buibanq-anr yuf-awr nae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, seryoq hoyar doe yuf-awr nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw luf ma. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, yawr hawr-eu cifmyaef-anr tserpav-eu laer aer-eu yarkhaq dar-eu khoer hmq-anr tiq ghaq lof-aer aryamq nymr nymr laer zmq nae dzawgeuf ma lawr. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, nyiq pov tiqpov yaf kale-eu aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrshawr deuq naeq-aer Yeqlursaqlaeq meuq narma dawqkhaeq paw jav-eu Saqloq gawqjawq-anr yaf kale ngae, gawqjawq khoer lafov tiqpav laftav tiqpav laer pav-ir taef laer aertaq mae arlawr. Mirtsaq khoertav aqyawf-anr gui mr-eu tiq ghaq maqpar ghaqler-a. Maqhawr mir-awr kaq-anr yawf-anr gui mr-awr nae ghaqler-eu maqjawr-a. Panmaeq sanqbof garkawv dzawgeuf nar maqdzawgeuf jircoer-a. Aerkhawf, panmaeq sanqbof garkawv dzawgeuf laer maqngeur. Aqdir ya pyeuflar-eu garkawv tiq mq sar-iq tiq mq, aqduimaf aqkaqzaq deuq maqsiq nya ghawqmya jawr-eu lafkhoer, aqyir huiqdui dui-eu deuq janaeq-eu le arlawr. Panmaeq sanqbof ngar dzaeq dawqtsuif yawr naq arlawr. Yawbae ngae nan aer ghae lof-aer, aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq Irsaqyar sanqbof-anr nae Maqlaqkir-anr keuvni Jarlif yawoer nar, yawduq duq-eu gui-awr nae Jarlif yawshuif nar, panmaeq sanqbof yawmuiq muiq-aer yagui mae arlawr. Maqtaeq hawr-eu Lurkaf-anr khawf aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq gar yamawr-a arlawr. Khoernar, panmaeq sanqbof naeq-aer paejaeq dzaeq-eu Jarlif pardmq-aq, Daqyeqlav sanqbof mae arlawr. Teumirnae aqduimaf siqnya mawf nar, yawqhar yawqha khawf guigui-aer yapov tsergeuf mae arlawr. Aqcawq maeq gar taef-aer narhaq-eu jir maqbyan-a. Aqcawq maeq jir maqmaeq byan nya. Ngar maeq-ir maqmaeq byan nya, tiq ghaq maqmaeq byan nya. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr povtser-awr ngaeq-eu taef mirnae, myavmawr dawrni yawqha maqmawr-euq nar, maqaer jir nya. Aqdui nae jaghae-euq navmaqtser, aqya bym, aqhe bym, aqmuiq bym, aqsaeq aqlanq bym dzaeq-eu mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq, Sanqpaq Miqyaer nae janr taq-euq jeq-a arlawr. Yeqlursaqlaeq meuq arnav muiq-a jer, mq khoertav arnav muiq-a jer, arnav nuisar ya jer laer aqdui ja-eu taf-aer, aqlanq aqlanq aqlanq, aqya lanq, aqpaq lanq, aqsaeq lanq, aqmuiq lanq nae muiqdzaeq mae arlawr. Arnyaf ja-eu taf-aer arlawr. Teumirnae iqnan Yeqsur Kali jan-anr hageuf taq-euq deuq-aq, iqnan saqlaq deuq ngaeq gar narhaq-awr nae laqkhaq caer-eu khoer-aq, siqmaqnav siq. Khoergawr lekeuv ngae nan laqkhaq ya caer dzaeq-eu mae arlawr. Aqmeq. Aerkhawf iqnan aqduimaf yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-euq. Yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu laer aer ngaejawr-aq, aqduimaf saef jaqluf-eu cifmyaef teu hawr-eu aqduimaf maeqshi myavmawr dawrni jawr-eu yawr teudeuq tser gar aer maqngeur-a arlawr. Yawr bo-eu yawsanr tiq ghaq-anr daeq ja taq-anr ngaeqtaq mae. Yawr bo-eu yawsanr tiq ghaq, cifmyaef bo-eu yawsanr tiq ghaq maqngeur nar, mawrner bo-eu yawsanr tiq ghaq, jeqzaq aqyawf jeqyawq birpav gar daeq ja-awr nae ngaeqtaq-euq mae arlawr. Aqduimaf Maqtaeq sanqbof yawhuiq 25-anr haw kar-euq. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 25 yawzaq 31-anr nae maeqhu paw 40-anr keuv aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawr. 31-anr jawr boftaq-euq nga laer ngeur nar, tsawrhaq-euq Zaqmar aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dm-awr yafkale taef-a. Mqtav ghaqkhaer deuq dawqtawvluf khawf aqyawf naeq-aer yafkale taef-a. Khoerngae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer jav-eu nuirmanq manqma-anr nuir taef-a. Khoernar, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf Yeqsur-euq maeqshi Miqyaer bi uiqlar taef-a. Yawr bo-eu ghaq yawr hawr-eu cifmyaef-anr birpav-eu lof-aer, Yeqsur aqyawfmaf-anr birpav taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Heugar aqduimaf nae gui ghae-euq lafkhoer khoerlof boftaq nga. Yawrbo yawsanr tiq ghaq-anr daeq ja-awr nae yawr hawr-eu cifmyaef birpav-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali birpav taef-a laer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr nae aqyawf yarkhaq dar-eu nuirmanq maqma tiq hmq par jav-eu mae. Iqnan aqduimaf kaqzaq maqsiq nya ghawqmya jawr-a. Sanqpaq Yeqsur Kali yarkhaq dar-eu tiq hmq maqngeur nar maqsiq nya-eu jawr-a. Maqngeur-a nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq yarkhaq dar-eu smq can jav. Sanqpaq Yeqsur Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq maqma smr hmq jav-a lawq. Nymq-mr nyiq hmq tiq hmq bae dzawgeuf luf nga heu-a lawq. Yawbae hmq-aq mq khoertav Yeqsur Kali jeq-anr hageuf taq-euq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr nae sheuqkhof dav ngae ler dav-euq deuq-anr dar-eu yarkhaq dar-eu khoer hmq-aq, khoer hmq-anr yawf ler-euq deuq-aq tiq ghaq-iq kakhof jeq maqpar smq, tiq ghaq-iq siqbur lanma mqpaq ya ir-a. Aerkhawf haeq gar nymq-mr yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu laer uqdzan aertaq-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq maqma heu hmq-anr yawflar-eu tsawrhaq deuq lafkhoer siqbur lanma ir-eu ghawqmya-iq anr mae-a lawq. Heu hmq-anr dar-eu nga teu ngeur nar-aq, Sanqpaq Miqyaer nae guiqlanq huiqnaeq-euq, Sanqpaq Miqyaer nae ghawqshaq gaqnaeq-euq, Sanqpaq Miqyaer nae guiqlanq janrkhof naeq-euq khoerdeuq nga teu ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav tiq her khof uvlanr le gar ya urler-awr, cifmyaef pyeuf-eu naef saqdaq-euq ya laer ya aer nga-a lawq. Khoerdeuq nga teu laer ngeur nar siqbur lanma ya ir mae-a lawq. Siqbur lanma ir-eu nyiq pov jav mae-a lawq. Ardanq bae-eu pov nga teu ngeur nar-aq, yawbae pov shir-eu laer kur-eu mae-a lawq. Arnan pov-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu laer kur-eu mae-a lawq. Aerkhawf iqnan siqbur lanma garkawv jaduq-eu gharduq-aq tiqkhaeq bijav-awq-a lawq. Aerkhawf ni heugar keuqlar mae. Yawr hawr-eu cifmyaef tser-awr nae yawrdeuq nga teu ngeur nar-aq, tiq her khof-anr Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrshawr deuq uvlanr le gar keuqler-awr nae, haeq gar heu zir-anr guiqlanq huiq-eu zir-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jeq-anr hageuf-awr nae yawmuiq daef-euq deuq uvlanr mawf ya janr le mae-a lawq. Yawrdeuq-aq, aerkhawf cifmyaef deuq-aq, aqpaq jeq nga laer aqduimaf Jarlif-anr gui nae hawtser kar-eu-a lawq. Kae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf nyiq pov tiqpov yaqkale ngaq-anr nae-aq, huiqdui dui-eu aqyawf yarkhaq dar-eu nuirmanq tiq hmq par janr taef-a lawq. Mirtsaq khoertav yawr hawr-eu cifmyaef-anr aqyawf birpav-eu lof-aer tsawrhaqzaq deuq-anr aqyawf yarkhaq dar taef-a laer uqshoe aqduimaf gui ghae ma-a lawq. Yawzaq 34 nae 40 yawkaq-anr gui ngae jawr-aq, ghawqmyani yamawr-a lawq. Lafmar paw jawr-eu deuq-aq Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq taef-a. Lafcar paw jawr-eu deuq-aq Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq taef-a laer boftaq mae-a lawq. Ya aer jir nar, yawrdeuq-anr bae-aq Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq-awr, cifmyaef deuq-anr Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq taef-a laer aer-eu garkawv boftaq aqduimaf haw kar-euq. Yawrdeuq-anr aqyawf-euq armar paw bijawr-awr, cifmyaef deuq-anr arcar paw bijawr taef-a. Khoernar, armar paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr sanqpaq kur hawr kamr heulof-aer aernaeq taef-a. Ngaq-euq, ngaq Da-euq guiqlanq yawdzanr za-euq tsawrhaq deuq-or, lar-awq. Mirtsaq bae ngae nae nawmaf-anr, nawmaf-euq gharduq lavsav taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar hawq maeq ngae nawmaf ngaq-anr hawq bidzaq laf-euq mae. Ngar ircuf maeq ngae nawmaf ngaq-anr ircuf bidawr laf-euq mae. Ngar daqyan pyeufluf ngae nawmaf ngaq-anr ha laf-euq mae. Ngar maeqtsoeq maqjav ngae nawmaf ngaq-anr maeqtsoeq bidm laf-euq mae. Ngar nar ngae nawmaf ngaq-anr bosav laf-euq mae. Ngar tawq-anr ur ngae nawmaf ngaq-anr hawle-euq mae laer aernaeq taef-a. Khoerngae yawtsaq yawdawr tsawrhaq khoerdeuq heulof-aer aerkhof naeq taef-a. Sanqpaq-or, nawr hawq maeq ngae ngamaf yamawr hawq bidzaq-euq armyan-a. Nawr ircuf maeq ngae ngamaf yamawr ircuf bidawr-euq armyan-a. Nawr daqyan pyeuf ngae ngamaf yamawr ha-euq armyan-a. Nawr maeqtsoeq maqjav ngae ngamaf yamawr maeqtsoeq bidm-euq armyan-a. Nawr nar ngae maqaer, tawq-anr ur ngae maqaer, ngamaf yamawr tawq-anr hawle-euq armyan laer aerkhof naeq-eu mae. Khoernar, sanqpaq kur hawr kamr heulof-aer aerkhof naeq taef-a. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nawmaf ngaq-euq aqyuif aqnyir heudeuq lafkhoer yawnyir tiq ghaq-anr janrnaeq-euq mirnae, ngaq-anr janrnaeq laf-euq mae laer aqyawfmaf-anr aerkhof naeq taef-a. Yawzaq 34-anr nae yawzaq 40-anr keuvni nar, yawr pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq armar pyawq-anr yayawf-euq deuq-anr aernaeq-eu. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aryaer-eu huiq-a lawr. Khoerngae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof dav-awr, mq khoertav 7 khof banq-a ngae, mirtsaq khoertav 7 khof daef yaf-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr Sanqpaq Yeqsur aernaeq taef-a lawr. Mirtsaq khoertav jir tiqdeuq daef yaf-eu beu arlawq tsawrhaq, tsiqsanq tser-anr maqur lar-euq, Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof nae maqlar dav-euq tiqdeuq jawr yaf-eu mae arlawq. Mirtsaq khoertav khoerdeuq lafkhoer jir naef saqdaq-anr maqjan-eu ghawqmyani jawr-eu mae arlawq. Khoerdeuq-aq yawr mae arlawq. Naef saqdaq-anr jan-eu deuq-aq cif maeq mae arlawq. Teumirnae heu nyiq jeq-anr birpav-awr nae yawrdeuq-anr Sanqpaq Yeqsur aernaeq garkawv uqshoe duimaf gui ghae ma. Awr, aqyawfmaf maqnoeq maqdur-aer sarkir kaq-eu nyiq ghaq mirtsaq khoertav oe-awr sarkir kale gar taqyan ha-euq nga. Aqcawq nae nyaef-aer tawq-anr dawv ngae haw-ir-euq nga. Maeqtsoeq aqcawq nae nyaeflaef-awr saq ngae bidm-euq nga. Hawq maeq maeq ngae bidzaq-euq nga. Ircuf maeq ngae ircuf bidawr-euq nga. Maqnoeq-a arlawq. Yeqsur-anr mrnaeq le laer maqnoeq-aq tsawrhaqzaq heu. Aerkhawf, aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav nyiq pov tiqpov yaqkale-awr yarkhaq dar ngae nan, nawmaf nae shaq-eu yanq-eu ngaq-euq aqnyir-anr nae aqnyir shaq, khanqsaer maqjav-eu ngaq yaqkhav heudeuq-anr janrnaeq ghaq ngaq-anr janrnaeq mae laer aerkhof naeq-awr nae hawr-eu, or ngeur nga laer khoerngae hawr siqle mae arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf yawshaef zaqdeuq-anr ngaeqghae mae-aer, shaq-eu zanq-eu Miqyaer gar mr zaqdeuq-anr daeqtov naeq-eu mae-aer, miqcoeq miqma-anr mircoer-eu nmr-anr cawba-eu mae-aer, yawf ngaef maqngeur-a de nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdir aqmar guiqlanq janrkhof naeq-eu yawsanr pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Khoerngae povjawr aqduimaf garpar haw ghae ma. Yawzaq 41-anr nae par gui ghae nar, lafcar paw Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq manqma-euq lafcar paw bijawr-euq cifmyaef laer sawr taq-euq naef saqdaq-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali aqjox aernaeq nga laer aqduimaf par haw kar-eu. Khoernar, arcar paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf heulof-aer aernaeq taef-a. Yaqkhaer yaqgar daq-eu, yaqkhaer yaqgar yadaq-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq-anr ghawq caevcaev-awr, naef sanqpaq-euq gharduq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-euq gharduq lavsav taq-euq mqmaq maqbyav zarzir dofluf-eu miqdzaq lafkhoer ur-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar hawq maeq ngae nawmaf ngaq-anr hawq maqbi dzaq-a. Ngar ircuf maeq ngae nawmaf ngaq-anr ircuf maqbi dawr laf-a. Ngar daqzan pyeufluf ngae nawmaf ngaq-anr maqha laf-a. Ngar maeqtsoeq maqjav ngae nawmaf ngaq-anr maeqtsoeq maqbi dm laf-a. Ngar nar ngae maqaer, tawq-anr ur ngae maqaer, nawmaf ngaq-anr maqhaw le-aq laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur cifmyaef pyeuf-eu naef saqdaq-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr heulof-aer aernaeq mae. Khoerngae povjawr-aq, cifmyaef pyeuf-eu naef saqdaq khoerdeuq, naef saqdaq-euq zaq khoerdeuq Yeqsur Kali-anr jov-aer khofler nga laer aqduimaf haw kar-eu. Aqyawfmaf heulof-aer aerkhof naeq taef-a. Sanqpaq-or, nawr hawq maeq-eu, ircuf maeq-eu, daqyan pyeuf-eu, maeqtsoeq maqjav-eu, tawq-anr ur gar ngamaf yamawr nawq-anr maqcawba-euq armyan laer aqyawfmaf aqyawf-anr narhaq taef-a. Khoerngae, aqyawf heulof-aer aerkhof naeq taef-a. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Tsawrhaq heudeuq-euq lafkhoer yawnyir tiq ghaq-anr nawmaf maqjanr naeq-euq mirnae, nawmaf ngaq-anr maqjanr naeq-euq mae laer aqyawfmaf-anr aerkhof naeq taef-a. Aqyawfmaf-aq, mqmaq byav zarzir khaeq-eu khav-eu lafkhoer ya ur-ir taef-a. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq mqmaq byav zarzir daef-eu gar ya urler taef-a laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Jarlif-eu tsawrhaq aqduimaf hawngae, mirtsaq khoertav daef ngae naef saqdaq-anr uqduq tanq-euq, kof smq mawr dawv-euq, kof smq mawr maqdawv nar jeqgaf maqya gaf-eu mirnae, kof smq mawr dawv nae jeqgaf gaf-euq, kof smq mawr maqdawv nar-aq, mirtsaq khoertav daef ngae khanqsaer maqya, gar maqpyeuf, myavpyawq narmaer maqjav mirnae dawv-euq, Naef Saqdaq-anr Miqyaer nga laer, Yeqsur nga laer noeq-awr uqduq tanq-euq, heudeuq dawqtawvluf cifmyaef pyeuf-eu baqdanae, mirtsaq heu bae nae ba nae naef Saqdaq gharduq laer Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq, naef Saqdaq deuq-anr nyaef anr-eu laer, naef Saqdaq deuq bi ur-ir-eu laer Sanqpaq Miqyaer nae janr taq-euq, miqdzaq dof-eu siqbur lanma-anr naef Saqdaq naeq-aer ur-ir-awq laer aernae bi ur-ir mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur aqyawf yaqkhav pyeufluf ngae, aqyawf maeqtsoeq maeqjav ngae, aqyawf hawq maeq ngae, aqyawf ircuf maeq ngae, aqyawf tawq-anr ur ngae, aqyawf anr nar ngae, maqhaw le-euq beu laer aernaeq mae. Aerkhawf aqyawfmaf jov-aer khofnaeq nga, nawr tawq-anr ur ngae, nawr hawq maeq ngae, nawr ircuf maeq ngae, nawr maeqtsoeq maeqjav ngae, nawr nar ngae, ngamaf maqhaw naeq-euq armyan laer aernaeq mae lawq. Sanqpaq Yeqsur jovpar-aer khofnaeq-a heudeuq. Khanqsaer maqjav-eu nyir ceuv-eu tiq ghaq-anr maqjanr naeq-euq khoer-aq, ngaq-anr maqjanr naeq-euq mae laer aerkhof naeq mae lawq. Teumirnae aqnyir deuq-or, aqyuif-anr ghaq de, garkawv-eu kawv jeq, Sanqpaq Yeqsur yawr hawr-eu cifmyaef laer tser-eu heu lafkhoer, yawr dawqtawvluf maqbyav-ir daef-eu jeq-anr maqza nya-eu khawf, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr zanya-eu tsawrhaq myavni keuq mae. Arlawq, mirtsaq khoertav daef yaf-eu deuq, arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aqyuif-anr ghaq arlawq, siqnya dzeur-euq deuq maqloq khawf, maqsiqnya dzeur-euq deuq-aq loq mae. Garkawv heu siqnya taq loq mae arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf garkawv heudeuq-anr ghovshaw lar nyani, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq ghoe kar-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-euq. Aqduimaf yawqha ghovshaw nya nga laer aqcawq-anr maqja naeq nya-eu jav. Aqduimaf yawqha ghovshaw nya nga laer aqcawq-anr maqmaeq maqtsov nya-eu jav. Yawqha tiq ghaq yasiq nya taq-euq taef khawf tmqjawv ni ghae-eu mae. Arlawq, yawjeq majeq arnyaf poeqdui dui khaqlo saer tiqsiq zataq ngaejawr-aq, khaqlo saer siq jav gar noeqnoeq-aer nuikhanr shir-eu mae. Poeqdui dui khaqlo saer siq zataq-euq navmaqtser Sanqpaq Yeqsur Kali-anr zataq-euq deuq laqkhaq ya caer dzaeq mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq dawq-aq yabi byanlar mae. Aqkar yawqpov yawq aryamq ya ngae, tsawrhaqzaq deuq aqjeq mirnae siqbur lanma-anr ya ir haw-eu, aqjeq mirnae siqbur lanma-anr maqya ir-eu laer nyiq mur dzawr heu tiqpov par jawr taef-a arlawq. Aqkar ba yawqpov yawq aryamq ya ngae arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq mur laer myanr taq-euq heulof-aer ghae-eu ghawqmya mur jawr-a. Miqyaer aqghoer-eu gaq-eu yawsanr pyeuf taq-awr nae, tsawrhaqzaq-anr bae siqbur lanma ardawv laer-aq, jeq maqghoer maqgaq nga-ir laer arlawq. Aqjeq ghae mirnae yadawv la laer Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf aqghoer-eu gaq-eu yawsanr pyeuf-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq siqbur lanma-anr maqdawv-a laer. Teumirnae siqbur lanma tawv maqjav laer jan-eu mae arlawq. Garkawv heu yawqpov yawq aryamq za ngae ja sawr taef-a. Iqnan yawr hawr-eu cifmyaef tserpav-eu gar tafler-eu Sanqpaq Yeqsur Kali yarhaq dar-eu garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.